Apik-apik lelakaq niki dendeq sampe araq bakat lamun araq bebalu bajang. Lelakaq tiang niki ye teparan aran lelakaq semeton jari Kumbaq Luah saq mejuluk Aiq Inem Julun Bontot. Lamun lakaq tiang niki bareh pun tedengah siq bebalu dedare, pasti laun kemalem ndeq niniq tedem lamun ndeqman ngandut. Ada kembang di Batu Jai. Tiang ulang. Pecah kalau deribut lah sing. Ada kembang di Batu Jai. Cari kolam menuju utara. Saya datang untuk silaturahmi, beri salam dulu, baru bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunas nurgahe lan agung sinampure. Bismillahi walhamdulillahil malikil quddusis salam. Khaliq jannati daris salam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam, asyrafil arabi wal ajam, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'd. Inggih, Dinda Al Ustaz Haji Abdul Haq yang kami hormati, yang kami muliakan, dane sami pengelingsir pemuka agama sesepuh masyarakat, yen menawi wenten dane pengulu, dane kiai, dane jero keliang yang kami hormati, mimi mami, bapak ibu, paman bibi, amaq inaq, tuaq sai, sanak-sanak, kakaq adiq, ruan naken, hadirin hadirat, hafizani wa iyyakumullah, saq dewek titiang cintai. Sampai jelo, sampai jam, sampai menit, sampai detik mangkin niki. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami, dua mata masih dapat kita gunakan untuk melihat, melirik, menoleh, menatap, dan memandang. Dua telinga masih dapat kita gunakan untuk menyimak dan mendengarkan. Satu lidah masih dapat kita gunakan untuk berucap dan berbicara. Dua tangan masih dapat kita gunakan untuk meraih, menggapai, membelai, menjabat, dan memegang. Dua kaki masih dapat kita gunakan untuk berdiri, melangkah, dan berjalan. Otak masih tao mikir, ate masih tao merase. Tiang pelungguh sami, embok te masih tao sugul tame leq dade. Tiang pelungguh sami masih tican waktu dait kesempatan antuk Deside Allah Taala, yaq nikmati irup, jalani keirupan leq bawon dunie niki. Selapuq nike adalah karunie, anugerah, nikmat saking Deside Allah Taala saq wajib tiang pelungguh sami yaq syukuri. Mawinan nike lewat kesempatan niki dawek yaq ngiring paos kalimat hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian dawek yaq ngiring ngaturang salawat salam maring Kanjeng Nabi tiang pelungguh sami, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga, sahabat saq sejati. Daweg eq ngiring paos selawat telu kali, sareng-sareng. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dane sami hadirin hadirat saq dewek titiang hormati. Tiang yakin bahwa leq antare pelungguh sami araq saq metaken, araq saq beketuan leq dalem pekayunan, leq dalem ate angen. Sai je saq kurus senu? Kak, iye sendiri tang tao base lingkung berembe jaga agol. Gamaq kaye sangkaq neq kurus kodeq laloq base. Nah, pelungguh sami saq ndeqman wikan, perlu tiang matur pewikan. Aran tiang baruq sampun tesebut siq Sanakdah Ustaz Haji Abdul Haq. Aran tiang Muhammad Habibi. Muasal tiang derike leq Kumbaq Luah, Dese Setiling. Nggih. Aran tiang Muhammad Habibi. Habibi nike base Arab. Napi kenen Habibi? Ringan, mesang, deang. Sengaq saq aran ke tiang Habibi berarti ringan, mesang, deang, sangkaq araq kesosoq basen semeton jari leq Pujut, siq lantaran aran berarti ringan, mesang, deang, angkaq awak ie bung kurus laloq. Maraq basen sanak-sanak tiang anak milenial sekarang, ini namanya sesuai, relevan, matching antara nama dengan bentuk tubuh. Sesuai. Laguq dakaq tiang saq kurus kodeq, dendeq capaq, dendeq dugaq. Terutame, maap-maap, lamun araq ariq-ariq saq uwah jari bebalu bajang muq tutuq edahan. Atao ariq-ariq saq masih dedare, dendeq capaq kah, dendeq dugaq, dendeq parap, dendeq khawatir leq entan saq kurus kodeq. Sengaq araq unin lelakaqan semeton jari leq Kumbaq Luah. Muq apik-apik lelakaq niki dendeq sampe araq bakat lamun araq bebalu bajang. Lelakaq tiang niki ie teparan aran lelakaq semeton jari Kumbaq Luah saq mejuluk Aiq Inem Julun Bontot. Lamun lakaq tiang niki bareh pun tedengah siq bebalu dedare, pasti laun kemalem ndeq niniq tedem lamun ndeqman ngandut. Kayun meq pireng gedeng dengah lakaq ke? Meniki uni. Pete songkoq boyaq kelambi. Kardus beleq teparan peti. Ape jari tandoq kakaq Habibi? Kurus kodeq menawan hati. Dakat-dakat jaq kurus kodeq buparan bediriq menawan hati, itu namanya laki-laki percaya diri. Nah, asal tiang derike leq Setiling, Dusun Kumbak Luah, laguq taoq tiang ngabdi derike leq Kecamatan Pujut, wah, 28 taun lebih tiang ngabdi derike, toh. Kebetulan taoq tiang ngabdi leq SD. Nah, mbuq tiang parek mangkin tiang silaturahmi. Tiang silaturahmi. Lantaran leq Lingkung, leq Muncan, leq Bungkem, leq Rengkak, leq Semparu, terus jok timuq, jok Ponggong, beterus Dermaji jok timuq, Suri, Montong Buaq, adalah semeton jarin tiang doang. Semeton jarin tiang saq satu perguruan. Bareng-bareng te belajar laeq leq Pondok Pesantren At-Thohiriyah. Bareng-bareng terima ilmu leq Almaghfurlah Syekhuna Tuan Guru Haji Muhammad Fadil Tahir rahimahullah. Jari tiang dateng mangkin niki ndeq tiang eq ngajahan, ndeq tiang mengajari, ndeq tiang menggurui, laguq tiang eq silaturahmi. Lebih-lebih leq Lingkung. Leq Lingkung niki lueq sahabat karib siq almarhum bapaq tiang. Nggih. Derike leq dalem Mamiq Tuan Leh, Mamiq Tuan Sehan, nike sahabat karib almarhum bapaq tiang. Beterus ayahanda almaghfurlah Tuan Guru Haji Habibullah, sahabat karib siq almarhum bapaq tiang. Jari tiang eq nyambung kance sahabat almarhum bapaq tiang niki. Tiang silaturahmi. Tiang silaturahim. Muq perlu tiang matur pewikan, adeq saq ndeq salah paham, adeq saq ndeq gagal paham. Sengaq kebetulan araq kreator atau YouTuber tamaq ke tiang leq YouTube saq jari branding adalah uasnya Batur Lombok. Adeq saq ndeq pelungguh salaq terime, salaq paham, gagal paham, napi kene uasnya Batur Lombok, ie perlu tiang matur. Pewikan pelungguh sami, uas nike, napi kenen uas, kepanjangan uas? Ustaz Abdus Somad. Atau lamun te sekolah, ulangan akhir semester. Laguq tepinaq leq YouTube niki branding ceramah ke tiang, uasnya Batur Lombok. Napi kepanjangan leq uas saq leq branding ke tiang niki, ndeq Ustaz Abdus Somad. Tiang ndeq sembel leq tejuluk teparan Ustaz Abdus Somad. Sengaq ilmu ke tiang jaoq leq bawaq cokor Ustaz Abdus Somad. Engkah ndeq sembel tejuluk Ustaz Abdus Somad. Napi kenen uas niki? U, Ustaz, unin teparan siq semeton jari laguq tiang ndeqman paran diriq Ustaz. Ndeq sembel endah paran diriq Ustaz. A, Apip. Apip niki ie unin tiang tempuh. Araq due unin tiang tempuh. Lantaran tiang, aran tiang Habibi. Araq saq empuh tiang kene Ipi, araq saq empuh tiang kene Apip. U A, U nike dengan paran Ustaz, A nike Apip, S nike Saruji. Ie aran bapaq ke tiang. Uas, Ustaz unin teparan siq dengan Apip Saruji. Ie kenen nike adeq ndeq salah paham. Ie jari. Nggih. Ndeq Ustaz Abdus Somad, ndeq sembel teparan menike, sengaq sampun kematur baruq, ilmu ke tiang jaoq leq bawaq cokor Ustaz Abdus Somad. Jadi uas leq branding ke tiang nike adalah Ustaz unin teparan siq dengan Apip Saruji. Saruji ie aran dengan toaq ke tiang. Haji Muhammad Saruji Munir. Harap maklum, lamun kanak kurus, beleq laloq unin muni, milin nginem. Nunasang pira menit niki, adiq tuan? Sampai jam 6. Jari, nggih. Tiang parek mangkin niki, nggih. Ya, silaturahmi. Silaturahim atau silaturahmi mbe-mbe kadu silaq, ndeq saling keriah. Silaturahim atau silaturahmi saq kenaq mbe-mbe jaq muraq tucap silaq. Ie pade kene. Lantaran kedua nike bermakna menyambung hubungan baik. Et kena silaturahmi, silaq. Et kena silaturahim juga dawek. Mbe-mbe saq muraq tucap. Jadi pekejuh masalah istilah basen Almaghfurlah Syekhuna Tuan Guru Haji Muhammad Fadil Tahir. Dendeq pegejuh, dendeq pesiaq masalah istilah basen beliau lain. Ape sebab tiang marek silaturahim leq pelungguh sami mangkin niki? Jari tande bukti bakti ke tiang ojok almarhum bapaq. Sengaq salaq sopoq care ente bakti ojok inaq amaq, lamun inaq amaq tuah ninggal dunie adalah sai jaq keluarge siq inaq amaq tenike et sambung silaturahim. Sai jaq sahabat siq inaq amaq tenike et sambung silaturahim. Ie salaq sopoq care ente bakti ojok inaq amaq saq wah ninggal dunie. Sai jaq keluarge nike sambung. Dendeq sampai terjadi keluarge siq inaq amaq tie kance tepecah, ie kance begejuh, ie kance besiaq, engkah tepade saling akuq bekeluarge. Naudzubillah. Laeq waktu idup inaq amaq te, lueq keluarge kadang jari telakuan saq ninggal ibu bapaq te, inaq amaq te, meme mamiq te, ite saq jari keluarge mut sedaq hubungan kance keluarge siq inaq amaq te. Putus malah araq dengan saq putus hubungan bekeluarge. Sengaq leq zaman mangkin niki araq kejadian. Laeq waktu saq masih idup due dengan toaq, te pade patuh, akor, saling asah, saling asih, saling asuh, saling rendang, saling tenaq. Laguq demen wah ninggal dengan toaq pade lupaq. Ape sebab lupaq? Lantaran araq harte warisan, kepeng benang due bande, ie sebab besiaq, ie sebab begejuh, ie sebab pade ndeq besapaq, ie sebab pecah bekeluarge. Naudzubillah, dendeq sampai terjadi. Kepeng benang due bande, lebih-lebih harta warisan saq tadiqan siq inaq amaq tadi justru bisa menyatukan hubungan kekeluargaan. Dendeq ie sebab pecah belah. Sengaq napi? Lamun tebepecah belah kance keluarge, lebih-lebih tebesemeton. Mbuq inaq amaq te, ibu bapaq te entan ninggal. Lamun tepecah belah kance semeton te, mut teromboq penyakit inaq amaq saq wah ninggal leq bawon, leq dalem kubur. Dendeq ropoq penyusah, dendeq ropoq penyakit inaq amaq saq wah araq leq dalem kubur, siq lantaran sikap ite kance semeton, kance keluarge pecah belah, siq lantaran kepeng benang due bande. Lamun temele peseneng inaq amaq saq wah ninggal dunie, silaq et ngiring perapet, pekuat silaturahmi. Sai jaq keluarge siq almarhum ibu bapaq, almarhumah ibu bapaq te niki, et sambung hubungan kekeluargaan, dendeq sampai pecah bekeluarge. Sai keluarge siq dengan toaq te, sai sahabat siq dengan toaq te, ie et lalo sile pesolah, perapet hubungan, pekuat silaturahmi. Ie care tebakti jok ibu bapaq, meme mamiq, tinaq amaq saq wah ninggal dunie. Lamun tesambung silaturahmi kance keluarge saq mun adeq siq almarhum almarhumah, kance sahabat saq mun adeq siq almarhum almarhumah, demen solah pekayunan nie saq araq leq dalem kubur. Angkaq tiang mele peseneng almarhum bapaq ke. Sing almarhum bapaq ke laeq nyanter siq akrab kance almarhum bapaq ke Tuan Guru Haji Habibullah. Saling singgaq kitab laeq. Masih ke SD wan saq beliau maraq besemeton, maraq besanak. Kance niki sebaru midang Niniq Leh tan, Niniq Sehan tan nike. Deriki muncan endah araq endah keluarge entan nike. Ndeq sekedar sahabat siq almarhum bapaq. Ibu Parhiah aran, Ibu Par. Berasal dari Lempung, ie keluarga siq dengan toaq nika. Betul saq aran Mami Alik aran, deriki leq Muncan. Nika saq bini, ie keluarga tiang. Nah, jari tiang sambung silaturahmi. Mele tiang peseneng pekayunan atau angen dengan toaq tiang saq wah ninggal dunia. Hadirin hadirat saq dewek titiang hormati. Mulai dalam kesempatan niki, leq dalam acara silaturahim niki, tiang eq ngaturang dua hal. Pertama, tiang eq ngaturang berita duka, berita sedih, berita susah. Saq kedua, berita gembira, kabar gembira. Saq pertama, berita duka atau berita sedih. Pelungguh sami sampun wikan, sampun maklum bahwa leq dalem bale langgaq, leq dalem rumah tangga, araq dengan mame saq teparan jari semame, araq dengan nine saq teparan jari senine, araq dengan bini saq teparan jari sebini, araq dengan laki saq teparan jari selaki. Selaki kance sebini. Dengan laki atau dengan mame, tican bentuk awak saq gagah, kekar, perkasa. Otot kawat balung besi, mental baja. Ie dengan mame. Gagah, ganteng, kuat, perkasa, otot kawat balung besi, mental baja. Kembin, lantaran dengan mame leq dalem rumah tangga, leq dalem bale langgaq adalah nie jari raja di dalam rumah tangga. Harus kuat. Waalaikumsalam warahmatullah. Ie pun dengan laki rata-rata gagah perkasa. Tiang doang ndeq care gagah. Beterus araq dengan bini saq teparan sebini. Nie tican bentuk tubuh yang cantik, elok, ayu, menawan, mempesona. Lemah gemulai. Wajahnya sungguh menawan, alis matanya semut beriring, hidungnya mendasun tunggal, pipinya bak pauh dilayang, dagunya bak lebah bergantung, lengannya sebentuk gondewa, langkahnya bagaikan macan kelaparan. Inges lemah gemulai entan tepinaq dengan bini siq Allah Taala. Kembin, lantaran dengan bini leq bale langgaq, leq dalem rumah tangga, dia adalah kembang penghias rumah tangga. Dia adalah bidadari dan ratu di dalam rumah tangga. Ie pun berlainan tatican awak siq Allah Taala. Dengan mame gagah perkasa, dengan nine lemah gemulai. Lantaran masing-masing berbeda fungsi. Misal ngaturang mangkin fungsi dengan bini. Dengan bini, walaupun jaq bentuk peragaan, lemah, gemulai, tapi dia memiliki kekuatan yang luar biasa. Kekuatan super. Araq pegawean saq ndeq mampu gaweq siq sehebat-hebat dengan mame. Muq dengan nine, dengan bini doang yang mampu gaweq. Mbe bukti? Betian. Oleq zaman Adam sampai mangkin, ndeq kuat gitaq dengan mame betian. Gandong anak dan di luah. Padahal dengan mame dengan kuat hebat, laguq kembe ndeq jari nie begandong. Dengan bini yang lemah yang mengandung. Ternyata di dalam kelemahannya niki kekuatannya super dan luar biasa. 9 bulan 10 jelo ke ngoneq gandong manusie leq dalem bosang, leq dalem wetengan, leq dalem tian. Bu ande ndeq leq dalem tian, ande neaq Komboq. Bu komboq niki misal ukuran araq sekilo, in tegantungan dengan bini liq tian, ndeq kenjaq nyangke 9 bulan. Araq seberaq be sejelo be ndeq tahan. Laguq siq lantaran panjak Allah Taala mun gandong umat Nabi Muhammad mun gandong kuat dengan bini. Berembe-rembe jaq keteguh, kekaot, kehebat dengan laki. Sampai mangkin ndeq nuah nganak dengan laki. Ternyata yang melahirkan itu adalah perempuan yang nampaknya lemah. Ticang kekuatan antuk Deside Allah Taala. Ie tu hebat dengan bini. Muq dengan bini niki nyaris 1 kali 24 jam tugas pegawean nie. Sepasu-pasu dengan mame, ie semayus-mayus dengan bini. Coba silaq. Mulai oleq mentangi leq waktu kemeleq kelemaq sampai mensare malik leq waktu kemalem. Mulai oleq toes tendoq leq waktu kelemaq sampai tendoq malik leq waktu kemalem, bahkan leq dalem tendoq sendiri nike masih tekorem-korem dengan nine. Lueq pegawean dengan nine. Lamun dengan mame sekuat-kuat begawean, bedoe jam bates begawean. Lamun jari pegawe, mulai leq jam 8 sampai jam 3, jam 4. Laguq dengan bini, oleq baruq tewoq pajar sidik, sampai tenggelam matanya suami, tetep begawean. Nike. Lueq pegawean dengan bini. Saq mopoq natap dengan bini. Saq beroas beraes dengan bini. Saq nyapu meriri dengan bini. Meriap meranyam dengan bini. Mongkaq ngelaq dengan bini. Mongkaq ape endah? Mongkaq ape endah? Selain siq mongkaq gelaq. Ah, dendeq lanjutan. Pokok mongkaq wah. Beterus saq gandong bije dengan bini. Saq bebije dengan bini, saq mukur perekeq perikaq isiq kotoran bije saq baruq araq dengan bini. Saq kataq penendoqn juga dengan bini, baruq kelelep bije saq masih kodeq nangis tois. Memang berat tugas dengan bini. Dengan bini dong mampu laksana ini kan, dengan mame kekuat, kehebatan, ndeq mampu. Angkaq tiang pelungguh sami saq jari dengan laki, dendeq bae lecehang, dendeq bae remehang, dendeq bae hine dengan bini. Lamun naraq dengan laki sampai cele, sampai hine dengan bini, itu adalah dengan mame hine. Sengaq manik Deside Nabi, "Ma akraman nisa illa karim." Laki-laki terhormat adalah yang menghormati perempuan. Laki-laki mulia adalah yang memuliakan perempuan. Sebaliknya, laki-laki hina adalah laki-laki yang menghina perempuan. Eh, laki-laki, tiang juga laki-laki. Eh, kena diri. Jangan mentang-mentang jari laki paran diri hebat, gagah perkasa, cele hine dengan nine, dendeq coba-coba. Lamun cele hine dengan nine, berarti mum cele hine inaq mum mesaq. Sengaq inaq adalah dengan nine. Dendeq keriah, dendeq remehang, dendeq cele dengan nine. Sengaq lamun sampai keriah, cele hine dengan nine, berarti mum keriah, cele hine inaq mum mesaq. Sengaq inaq mu adalah dengan ni. Lamun ndeq naraq dengan nine, tiang pelungguh sami para laki-laki tidak akan pernah hidup nongkrong leq bawaq langit atas gumi niki. Sebab ape? Nie dengan nine ie gandong, nie dengan nine ie sugul, sugul. Beterus dengan bini, dakam jaq menike hebat, dendeq mbai cele, dendeq mbai keriah, dendeq mbai hine, rendahang dengan ma. Lantaran tanpa dengan mame, side juga bini ndeq maraq. Sengaq syarat oleq naraq harus naraq nine, kerjasama yang baik dan mesra kance mame. Alangkah indahnya hidup ini bila kita saling menghormati dan saling memuliakan. Dendeq bae saling cele, dendeq bae saling hina. Lueq tugas pelungguh sami, nggih, ibu-ibu? Lueq. Lueq. Saq menike kelueq tugas dengan bini, nyaris 1 kali 24 jam. Laguq araq kabar buruk untuk dengan bini. Kabar buruk niki mudah-mudahan sekedar kabar buruk, laguq dendeq mbae dait tempuh, dendeq mbae panggih isiq pelungguh sami saq rauh hadir leq majelis taklim niki. Dendeq mbae dait tempuh isiq bije jari keturunan, dendeq mbae dait tempuh isiq keluarge, sahabat, tetangge, para perempuan. Mudah-mudahan ini sekedar berita buruk yang tidak akan tedait tetempuh isiq tiang pelungguh sami. Napi toq kabar buruk dengan bini? Kanjeng Nabi sampun ngandike leq arep para sahabat. Deside Nabi nike kan sampun margi leq surge. Sampun sereminang, cingak, surge kance sekelapuq nikmat saq araq leq dalem surge. Nabi sampun margi leq nerake, mun sereminang nerake kance sekelapuq penyusah sikse saq araq leq nerake. Muq ngandike Deside Nabi leq para sahabat, "Wa ra'aitu aktsara ahliha an-nisa." Muq kegitaq soq nerake. Muq ternyate manusie saq paling lueq ngisi nerake adalah dengan nine. Base Deside Nabi. Saq paling lueq manusie jari isi nerake adalah dengan bini, dengan nine. Padahal dengan nine dalem irup niki, leq dalem bale langgaq, leq dalem rumah tangge, ie paling lelahan. Nyaris 1 kali 24 jam. Saq paling rajin ngaji, paling lueq ngaji adalah dengan bini. Napi jaq kegiatan agama saq paling lueq adalah dengan bini. Laguq kabar buruknya, napi? Kebanyakan manusie saq jari isi nerake adalah dengan bini. Napi sebab, napi lantaran nerake nike saq paling lueq isin adalah dengan bini? Yakfurnal asyir wa yakfurnal ihsan, manik Deside Nabi. Sengaq araq dengan nine, dengan bini saq kupur, saq ndeq tao berterime kasih ojok semame, ojok selaki. Siq lantaran gedek salaq saq araq sekali semame. Muq kesolahan saq puluan, atusan, atakan, ribuan, telang ndeq naraq teingat sama sekali siq lantaran kesalaqan saq araq sekali. Padahal kesolahan selakiq, kesolahan semame, puluan, atusan, atakan, amasan, bahkan ribuan. Laguq salaq saq araq sekali, Bu, beng telang kesolahan semame. Ie sebab ate angen lenge, ucapan lenge, sikap tingkah laku jok semame lenge. Muq andin mate, langsung jari penghuni neraka. Niki kabar buruk. Laguq insyaallah, ndeq meq dait isiq pelungguh sami. Mudah-mudahan. Lantaran pelungguh sami saq rauh leq taoq niki adalah perempuan yang menjadi istri yang pandai berterima kasih kepada suami. Mudah-mudahan. Pelungguh sami dendeq dait, bije jari keturunan dendeq dait, tetangge sahabat dendeq dait. Nggih. Nggih. Ah, niki. Laguq berembe cara ente atasi adeq te burung terima berita buruk nike. Adeq sekedar berita, laguq ndeq meq terima berita buruk. Adeq ndeq jari penghuni neraka, justru ie menjari penghuni, ie saq ngaturang mangkin niki. Mudah-mudahan bau tutuq sampai jam 6. Nggih. Sanggup pelungguh sampai jam 6? Ah, silaq pelungguh be sanggup, tiang je kulit. Nah, nike. Kesolahan selakiq. Oleq baruq bedait oleq akad nikah, bahkan jaoq sendeqman akad nikah waktu beberayean. Oleq lueq kesolahan semame niki. Saq peteane rezeki jari yen pedaran yan kelor semame. Saq peteane rezeki saq jari pakaian semame. Saq jari peteane rezeki saq jari perhiasan semame. Saq jari petean rezeki untuk kendaraan semame. Bale langgaq semame, selapuq semame, semame, semame. Lueq jase kesolahan semame. Laguq kaye bae saq aran dengan mame. Ndeq bau geres-geres daun nantap, ane muq telang laloq kesolahan. Kebetulan saq mame niki te bace HP, ane chatting wah tau mame seni, araq SMS oleq berayen saq laeq, CLBK, cinta lama bersemi kembali. Ie sebab gedek sili dengan bini nike. Lenge ate angan, lenge ucapan, biwih bucung. Nyebeng maraq catut mauq. Beterus tingkah laku perilaku njuk solah. Demen tindoq leq dalem kamar, mun temudiq semame. Bain tegoret-goret, ie ndupaq semame. Telang kesolahan semame mulai akad nikah siq gare-gare geres daun nantap. Muq kadang-kadang araq saq nantang adeqn pade bepisah. Naudzubillah. Ibu-ibu, adeqm saq tao berterima kasih, ndeq lenge apa kayunam, ndeq lenge baos, ndeq lenge sikap perilaku mejok selakiq. Lamun araq kesalahan selakiq, timbang. Adeq bedoe dacin, adeq bedoe timbangan, adeq bedoe nerace. Timbang kesolahan dait kelengean. Sengaq lamun te ndeq tao nimbang, saq lenge doang wah pegitan. Lamun saq lenge pegitan jaq, ha, salaq jari kiamat wah rumah tangga. Misal araq tong geres-geres daun nantap, misal. Selakiq dah. Geres-geres daun nantap, sekeq. Due, chatting lewat WA. Saq ketelu, SMS. Saq keempat, nelpon. Empat. Ie kesalahan. Laguq coba itung kesolahan. Oleq baruq bedait, bahkan masih beberayean laeq. Nie mun beling kepeng siq beli pupur, siq beli kincu, siq beli sampo, siq beli sabun, siq beli parfum, adeq sengeh endait. Beterus demen kuah akad nikah sekelapuq tetanggung ke sini. Nie jari bela bantal, dia palang terdepan dalam rumah tangga. Oh, lebih lueq kesolahan. Ane alur be chatting-chatting. Ngene terus. Ah, karede tejari. Adeq tao nimbang, ibu-ibu. Menike juaq tiang pelungguh sami saq jari selakiq adeq tao nimbang. Ande naraq kekeliruan, ande naraq kesalahan te, sebiniq te, itung, timbang. Oh, senine kene to salahan. Wah ncamut araq sekali, wah bucung araq sekali. Wah goret-goret mun ndeq tanjaq araq sekali. Misal. Oh, araq sekali. Laguq kekereng saq tanjaq ke. Nolih timbang. Kan ndeq tepecat emosi jari dengan ie entan te berumah tangga. Adeq tao timbang saq salaq dait saq kena. Mbe lueqan solah, mbe lueqan lenge. Mudah-mudahan pelungguh sami saq rauh, ibu-ibu, leq majelis niki, kance sekelapuq bijajari pelungguh sami saq bini, sahabat tetangge pelungguh sami, dendeq bae dait tempuh berita buruk hadis saq baruq. Dendeq bae dait tempuh saq aran nerake, mudah-mudahan adeq tican bae tame. Amin ya rabbal alamin. Adeq saq burung tame nerake dengan bini, berbicara pandai berterima kasih. Saq baruq nike ya care nimbang, adeq tetep reda, sabar, pandai berterima kasih. Nah, beterus, lamun pelungguh sami, adeq saq burung tame nerake, adeq saq payu tame surge, niki berita gembira eleq Deside Nabi. Napi basen Deside Nabi? Apakah pelungguh sami kayun tame surge? Tiang lo besi kemelet. Mele gae-gae tame surge? Silaq mate julu. Nggih. Muraq gati syarat. Dengan mame leq tame surge lueq gati syarat. Lamun dengan bini sekediq gati syarat. Meniki kabar gembira leq Deside Nabi untuk kaum bini, untuk para ibu-ibu, untuk perempuan. Idza shallatil mar'atu khamsaha, sekeq. Wa shamat syahraha, due. Wa hafizat farjaha, telu. Wa ata'at zaujaha, empat. Qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Sai-sai dengan saq jari sebini, sai-sai dengan saq jari senine, tegaqang tunaiang solat lime waktu, tunaiang puase Ramadan, jagaq kehormatan, bakti hormat leq semamen, leq selakiqn, ean tame sorge, muk tesuruq pilih lawang saq mbe langan mele tame. Araq pire syarat? Araq empat. Tegaqang solat lime waktu. Saq kedue, puase Ramadan. Saq ketelu, jagaq kehormatan tejari dengan bini, jari sebini. Saq keempat, bakti hormat leq selaki, bakti hormat leq. Nah, lamun wah araq saq empat niki leq dengan bini, ie saq teperintah tame sorge siq Allah Taala, mbe-mbe pilih, mbe-mbe jaq angen mele langan tame, mele tame sorge. Suruh pilih. Jadi araq empat niki, Ibu. Tegaqang tunaiang solat lime waktu, tunaiang puase Ramadan, menjaga kehormatan sebagai istri, dan bakti hormat ojok semame, ojok selaki. Burung tuah jari isin nerake. Jelas niki? Tiang ulang malik. Napi sebab dengan bini paling lueq tame nerake? Lantaran kupur leq semamen, ndeq tao berterima kasih leq semamen. Siq lantaran kesalahan semamen saq araq sekali, muq telang kesalahan semamen saq nyangke atusan kali, atakan kali, amasan kali, ribuan kali. Muq adeq saq tao berterima kasih jari dengan bini, pande-pande menimbang antare kesalahan dait kesolahan. Begitu juga tiang pelungguh sami saq laki. Beterus adeq saq ndeq tame nerake, adeq tame sorge, muq mbe-mbe langan pelungguh sami kayun tame sorge, araq empat saq harus araq leq pelungguh sami dengan bini. Mbe ie saq empat? Pertame, tegaqang solat lime waktu. Saq kedue, tunaiang puase Ramadan. Saq ketelu, jagaq kehormatan jari sebini, jari senine. Saq keempat, taat bakti hormat leq selaki atau semame. Jelas niki? Alhamdulillah. Lamun wah jelas, ndeq naraq yaq tiang jelasan malik. Berarti enggak nih atur ke. Sing wah jelas bahasa baru. Nah, bu mangkin, karing sekediq. Karing pire menit? Ah, masih naraq waktu. Jadi, tiang tutup acara niki, atur tiang niki, Isiq doa untuk pelungguh sami. Walaupun tiang jaq bedoa kadu base Sasak, laguq pelungguh sami ngamin, nggih. Mudah-mudahan gamaq tiang pelungguh sami niki sekelapuq saq rauh leq acara niki, leq majelis taklim niki, kance sekelapuq keluarga, sahabat, tetangge tiang pelungguh sami, adeq senantiase kepaice sehat wal afiat. Adeq entican rezeki saq luas, halal, murah, melimpah berkat. Tepanjangan umur dalam iman, Islam, takwa lan taat. Kemudian senantiasa dalam lindungan Deside Allah Taala, muq andin tebait umur, mudah-mudahan dalam husnul khotimah. Mudah-mudahan pelungguh sami ibu-ibu, adeq dendeq bae dait tempuhun saq aran neraka. Amin. Bahasa Melayu. Mudah-mudahan pelungguh sami adeq manjing, adeq tame bae ojok dalem surga. Mudah-mudahan pelungguh sami adeq tican tao berterima kasih ojok selaki. Mudah-mudahan pelungguh sami adeq tao tican sabar rede lamun tepemadu. Sangkaq ndeq daraq kami, sangkaq ndeq daraq kami. Maaf, ndeq tiang sediah sabaruq nike keceplosan. Keceplosan. Laguq ndeq ke bengaq leq pelungguh sami ibu-ibu. Kembe? Lantaran men pemadu semaiq men ndeq siep. Lamun tidap ite jari dengan mame, ya, berembe je idap dengan tepemadu. Malah lamun dengan mame, misal senine naraq ton nyakit, istilah semeton jari leq Pujut. Araq ton berangan jaq ane peleng, wah belong dengan nine nike. Kembe, lamun dengan mame menike kepencemburu, dengan nine juga meno semaiq ndeq mele tepemadu. Nggih. Ah, mukilon pelungguh sami. Laguq ibu-ibu, dendeq salaqang selaki delande kebetulan araq ton nyakit, araq ton berangan, araq ton buq tejauqan madu. Dendeq salaqang. Sehingga Allah Taala ye kanggoan. Uli lamun ye jodoh nie jaq, apa boleh buat. Terima dengan sabar dan reda. Berarti selaki datu semame ndaq lueq dengan parane gagah ganteng. Ndeq side do. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Bagus, bagus nike, Meme. Bagus. Ande naraq dengan bini tebilin ninggal siq selakiqn bejulu, muq dengan nine siq lan dengan bini niki siq cinte ojok selakiqn, nyangke ndeqn araq pekayunan yaq bejangkep malik. Make leq akhirat ie jari selakiq lemaq. Leq dalem surga insyaallah bertemu. Ah, nike. Cuma saq penting leq pelungguh sami ibu-ibu, dendeq benci, dendeq meriq leq hukum Allah Taala. Lantaran saq pekanggo, saq kanggoang dengan mame poligami adalah Allah Taala saq pinaq manusie, saq pinaq dengan mame, saq pinaq dengan nine. Walaupun pelungguh sami ndeqman siep, ndeqman tao sabar dan sebagainya, itu urusan lain. Laguq dendeq meriq, dendeq benci juk hukum Allah Taala. Sengaq lamun benci meriq juk hukum Allah Taala, naudzubillah. Bisa-bisa kita keluar dari Islam. Masalah entam saq ndeqman tao jaq nike jaq urusan lain. Laguq dendeq be meriq, dendeq be benci leq hukum Allah Taala. Laguq dengan laki dendeq mentang-mentang kanggo sekediq-kediq sunah Nabi. Papah merariq lebih leq sekeq jaq sunah Nabi. Coba ke aneh, leq papah sembahyang, maih lueq-lueq, papah puase lueq-lueq, baruq sunah Nabi. Ne papah anuq maiq doang taoq sunah Nabi. Nah, Sengaq iye jari. Iye jari alasan dengan mame separo demen tesalaqan merariq. Lu kan sunah Nabi. Papah merariq je sunah Nabi lalu. Papah ibadah je ndeq dua. Nah, jari sengaq nu kanggo dengan laki saq bepoligami, laguq nu beleq laloq syarat, berat syarat, ndeq sekelapuq dengan tao. Fankihu ma taba lakum minan nisa matna wa thulatha wa ruba. Nikahilah perempuan yang kamu sukai, yang kamu cintai. Boleh satu, mau nambah lagi dua, kuat lagi tiga. Ah, kaum naker malik empat. Laguq syarat, oleq kanggo lebih eleq sekeq, eleq kanggo due, eleq kanggo telu, eleq kanggo empat, adeq sanggup adil. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Lamun ndeq tao berbuat adil jane sekeq wah jari senine saq sekeq seno korem-korem, pokok masih araq embok, masih naraq bun kadu. Nah, nike memang kanggo dengan laki bejangkep, besebiniq lebih oleq sekeq, laguq syarat adil, adil nike memang berat. Ndeq sekelapuq dengan tao. Nah, nike. Cuman saq penting leq pelungguh sami ibu-ibu, leq dalem kesempatan niki, ya, jari kesimpulan atur tiang niki, pandai-pandailah berterima kasih kepada suami. Lamun araq kekeliruan, kesalahan, selaki silaq timbang. Badeq saq tetep saling maaf, saling reda. Adeq saq pelungguh sami termasuk istri yang solehah, yang pandai berterima kasih, yang masuk ke dalam surga disuruh memilih dari pintu yang mana dia suka. Amin ya rabbal alamin. Lamun kenaq atur ke saq baruq semata-mata kehendak Allah Taala, lamun salaq nunas ampure tiang mule kanak kodeq saq ndeqman ketaun kene. Lamun kenaq silaq eq ngiring terimaq, ngiring laksanaq margiang, laguq lamun salaq jaq silaq teteh jaoq-jaoq. Sampun niki. Oh, nggih. Nggih. Wanita itu nenten wajib mencari nafkah. Nggih. Nggih. Laguq semame niki nenten araq pegawean. Terus, nggih, sudah seniman merariq nike sudah menjadi wanita karir atau jadi PNS biasanya. Nggih, nggih. Mau nunas bagaimana? Tapi wanita niki karena tidak wajib anunya. Nggih. Makanannya. Nggih. Nggih, bagus. Nah, niki. Yang punya kewajiban untuk memberi nafkah, nafkah zahir, nafkah batin adalah suami. Laguq ande naraq dengan bini bedoen karye, beliau adalah wanita karir. Bu, maaf-maaf, selaki dengan jamaq-jamaq, maaf, ndeq begawean. Muq pelungguh sami saq bejodoh kance menike, rede pelungguh sami, muq hasil pemetaq mekadu, sere lueq mauq pahale. Bagus, termasuk Anda bersedekah. Laguq inget, angkaq ie bun perlu leq dalem hukum fikih masalah pernikahan itu kupu. Ada kupu itu. Ada yang setingkat itu. Sekupu. Ie bun araq sekupu. Harus laki-laki dan perempuan ini setingkat. Sehingga apa? Lamun ndeq setingkat, lebih tinggi saq bini, maaf-maaf, nanti akan terjadi suami-suami tunduk dan takut sama istri. Nggih. Sehingga kewibawaan sebagai seorang raja turun di bawah kaki seorang ratu. Nah, itu yang dijaga. Laguq ande naraq dengan bini, karena dia yang menghasilkan, dia yang bekerja, sementara, maaf-maaf, selaki niki pengangguran, lantaran covid dan sebagainya, nggih, karena diberhentikan dan sebagainya, muq ande pelungguh bepaice juk selaki solah. Jari, mbe mauq pahale berterima kasih, malik tao tetep terekeng besedekah ojok selaki. Justru ie manik Deside Nabi, "Ittaqun nar bisyiqqi tamroh." Adeq pejaoq diriq maliq nerake, isiq besedekah dakaq-dakaq njaq setenge korme. Ie endah care tehindari nerake niki. "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamroh." Jauhilah neraka, takutlah dari neraka dengan bersedekah walaupun sepotong, kan korma niki ye kodeq nggih. Muq sepeleng niki. Ye tesuruq menolah waye. Laguq kan tiang pelungguh sami ndeq saq menike lalo kepelit teq besedekah. Minimal lah senggem lamun teq besedekah korma. Laguq menike lah. Luar biasa kalau ada perempuan seperti itu. Laguq tiang sampaikan untuk para lelaki, silakan kalau berumah tangga, carilah orang yang setingkat dengan Anda. Supaya kewibawaan sebagai seorang laki-laki itu tetap terjaga. Ie pun araq istilah sekupu dalam pernikahan nike. Antara ini dit ini ndeq bangsa anu dah kemarantan muslim kance non muslim ndeq sekupu. Antara dengan saq alim saleh kance dengan saq maaf-maaf bejat ndeq sekupu. Beterus mantan saq baruq misal, kadang-kadang wanita karir, muq saq mame pengangguran bisa menimbulkan masalah dalam rumah tangga. Nah, menika. Nunasang jelas niki, Bu. Nggih. Ie kebagusan leq dengan bini saq ningke. Due-due langan, lueq langan mauq pahale jari. Mbe dia membantu kekurangan, sedekah lain tame nike. Justru sedekah niki, ie teperintah siq Deside Nabi, "Jauhilah dirimu dari neraka dengan bersedekah walaupun sepotong korma." Niki ndeq sepotong korma, pire jute jarin siq tetep besedekah. Mudah-mudahan ie tuntun sedekah niki masuk ke surga, ndeq sampai dait tempuh aran neraka. Nunasang enggaq niki, mudah-mudahan saq enggaq. Nggih. Jari enggaq niki? Tiang. Oh, nggih. Jari uwah tiang saq tutup baruq, lamun kena atur tiang saq baruq, semata-mata kehendak Allah Taala, daweg ngiring terimaq, ngiring laksana, ngiring margiang. Laguq lamun salaq jaq tiang uleq engkanak saq mangketaun kena niki, teteh jaoq-jaoq. Sampun niki, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Belah lelidi unjur jejurang. Pete lompak rokok jari mainan. Wantah niki ye atur ke tiang, sengaq enggaq lalo jari kembulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.